Meri tabi basa ngagai semua bala kita ke seruran begulai enggau kami ba Ai Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching Ai Iban sehari tu hari lima 13 ari bulan 11 begulai enggau aku Stephanie Jeffrey. Aum Kaunsil Negeri Dun Sarawak ba hari ke penudi ditampung baru pukul 9 pagi tadi. Nitihka atur aum ba hari ke penudi deka diatur pengawa nyimpul jurai ari tiga sapit Kepala Menteri iya nya Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, Tan Sri Datuk Amar Doktor James Jemut Masing enggau Datuk Amar Douglas Uggah Embas muak ke pagi. Lalu Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg ke mega Menteri Wang enggau Langgur Pemansang Ekonomi deka nyimpul jurai muak ke lemai lagi. Pengawa nyimpul jurai sehari tu dipunka Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan ke mega Menteri Pemansang Mengeri enggau Pengeraja Asal Dua ti madahka Sarawak diatu benung ngulihka penatai pemisi ke baru ari pengawa dagang karbon tauka carbon trading. Tegal nya, Perintah Sarawak udah nyain sempekat begulai enggau Shell Malaysia Limited dalam bulan enam taun 2019 dikena enggau masuk dagang karbon. Tadika enggau Taska di bagi menua Kuching enda dikemendarka dibuka laban pelilih menua Kuching agi ba zon mirah. Sapit Kepala Menteri ke mega Chairman Komiti Penyaga Penusah Menua Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas Madah ke buah alai piak laban pengekai Covid 19 di pelilih menua Kuching apin ulih dijaga. Dan kita melihat taburan kes-kes yang positif ini tidak tertumpu kepada sesuatu kawasan. Jadi kita khuatir ianya boleh merebak kepada taska dan tabika. Jadi keputusan kita, kita masih memerlukan taska tabika tutup di kawasan di Kuching, daerah Kuching. Iya madahka pemutus nya digaga udah bekau kemari bisi siku nembiak mit ditetapka kena rampit Covid 19. Datuk Amar Douglas mansutka jaku tu ba aum pengarang berita ninting hari pasal Covid 19 di Kuching. Iya mega madahka atur mindah betagang ti diteritka agi PKPD ba Kampung Haji Baki di Kuching diketuka sehari tu udah nadai kes baru ditemu lebuh bejalaika pengawa meresa kedua kali. Iya mega beterima kasih ngagai semua agensi ke bekaul sereta mensia mayuh laban meri kerejasama sekumbang PKPD dipejalaika ba kandang endur nya. Kemari bisi lapan iti kes positif Covid 19 ngujungka penyampau kes positif di Sarawak manggai 1019 iti kes. Perambu Ubah Undang-Undang Menua Sarawak 2020 ti ngemendarka semina peranak menua Sarawak aja bediri nyadi kaban Kaunsil Negeri adun nya endang siti pengawa dikena ngetanka Sarawak. Menteri Local Government enggau Pengawa Berumah Datuk Seri Profesor Doktor Sim Kui Hian madah tegal nya hak-hak Sarawak ulih ditanka rayat iya empu ari pengawa ngubah undang-undang ti nguntungka semua rayat di menua tu. So forever you cannot be moving from Penang to Malacca or Malacca to Johor, that's West Malaysia. Sarawak will never allow that to happen. Iya nyemetak bendar madahka nadai niat deka ngasuh rayat bebalut penemu enggau ubah nya laban nya siti pengawa ti enda betanggungjawap. Bajet 2021 meri penguntung ngagai bala apai indai ti napi penusah ketegal pengekai Covid 19. Direktor Opis Peranak Menua enggau Pemansang Ruang Bilik Menua, Shahriah Shaharom madahka bajet sekali tu meri pengibuh ngagai ruang bilik kelebih agi sida ti suntuk belanja jam ke diatu. Ada ahli keluarga yang telah diberhentikan bekerja. Maksudnya suami atau isteri, sekurangnya dengan bantuan daripada kerajaan tu ia dapat membantu keluarga untuk menampung perbelanjaan keluarga mereka lah dengan keadaan yang terdesak macam ni sekurangnya. Iya masuk ke jaku tu ngagai pengarang berita udah tumbuh Forum Bicara Keluarga ti berambai ke jaku Kita Jaga Keluarga nyerumba pengerami ngintu Bulan Ruang Bilik Bansa 2020 renggat menua Sarawak. Iya madahka forum ti diatur ngena chara online nya digulu dua iku panel ti bejurai pasal ngatur belanja kelebih agi lebuh betapi enggau pengekai Covid 19. 20 bansa barang dalam rintai barang ke dijaga perintah ba ikas borong ngeruncit di serata Sarawak ba baruh skim rega maksimum maya pengerami beserimbai enggau Hari Deepavali taun tu. Direktor Opis Pengawa Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pemeli Barang tauka KPDNHEP Sarawak, Datuk Stanley Tan ba penerang media madahka barang nya nyengkaum manuk idup, Manuk standard, dagin kambin menua bisi tulang, dagin kambin enggau bedus import bisi tulang. Barang ke sama dijaga rega iya nya telu, tomato, chabi rangkai, enjur segala sereta enjur parut. Skim rega maksimum maya pengerami Deepavali tu dipejalaika berengkah ari 1 nyin kemari nyentuk ke ari 2 tu ila. Datuk Stanley mega madahka KPDNHEP chakah meresa semua palan dagang endur ngemataka pengawa dagang. Lalu asil pengawa meresa ba sebengkah supermarket di Kuching kemari ngayanka semua barang dijual enggau rega ti patut. Orang dagang mega dilalau seruran ngelekatka tanda rega churak kalas ba barang ke dijaga rega laban enti enda bekenya sida deka kena ukum nitihka Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Berebak enggau nya, Datuk Stanley Tan madahka nadai orang berebut bebelika barang di Sarawak sekumbang atur mindah betagang ti belebas PKPB dipejalaika di Pelilih Kuching pengelama 14 hari berengkas 9 ari bulan 11 tu kemari. Kebuah alai piak laban semua barang ke diguna ninting ari mengkang chukup ke guna semua orang di serata menua tu. Datuk Stanley madahka KPDNHEP semampai chakah bejalaika pengawa dikena nentuka barang chukup enda ngira sekalika di mengeri tauka di menua pesisir. KPDNHEP mega ninting hari meresa palan bejualka barang kenyau ari bulan 1 ke alai 56,000 bengkah palan di serata Sarawak udah diperesa. Ari penyampau nya, 901 bengkah palan ditemu ngelanggar atur lalu ungkus barang ke dirampas berega 2.8 juta ringgit sereta kompaun bulih 237,000 ringgit. Baya berat 800 kilogram ti ditemu dalam parit ba belakang sebuah sekula di Limbang kena hari 3 tu kemari enda ulih enda dibunuh. Penerang ari Sarawak Forestry Corporation, SFC, madahka jelu nya dibunuh udah bekau balat bakal udah ti ditimbak siku orang sebedau ti diselamatka raban Swift Wildlife Action Team, SWAT. Baya nya ditumbak ba palan ke enda dipadah lalu sampel tisu udah diambi kena bejalaika pansik ti silik lalu tulang deka digumpul udah bangkai nya nyau but ila. Berebak enggau nya, Kepala Pemesai Eksekutif SFC Zulkipli Mohamad Aton madah sida deka mansik enggau silik pasal kes nimbak baya nya. Iya madah nitihka Undang-undang Nyaga Jelu Siga taun 1988, baya ke ditemu ba dalam parit enda tau dibunuh tang patut diselamatka sereta diripotka ngagai opis bekuasa ngambika sida bejalaika atur ke patut. Iya mega ngelalau mensia mayuh ke diau semak sungai ngambika bejimat sereta enda ngaga pemutus kediri laban jelu nya siga sereta tau bendar ngasuh bebadi. Opis Pemansang Raban Bansa tauka Kemas Limbang deka ngadaka mayuh agi orang dagang ti mujur sereta besemekih kelebih agi ba raban ke diselinting. Tu dikena mantu raban bansa di menua tu kelebih agi raban indu nambahka penatai pemisi sida. Tegal nya, siti program ke dikumbai Kursus Arsas Keusahawanan Alaf 21 bisi diatur enggau tuju meri penerang pasal pengelandik, atur enggau chara ti betul bejalaika dagang ngagai 30 iku orang ke dipilih. Siku pengelicha program tu, Mohamad Faizal Irman, bisi bendar pengarap ati ke alai platform media sosial ulih mantu orang dagang ngelakuka produk dagang taja enda tentu besai. Sebenarnya media sosial adalah antara cara kita untuk menampakkan kita punya brand. Dengan cara media sosial lah, selain daripada ianya adalah percuma, tapi juga boleh beri impak yang besar kepada perniagaan khususnya. Jadi penting untuk seorang usahawan kenal pasti siapa pasaran dia melalui media sosial. Berebak nya, orang ti bisi masuk program tu berasai gaga ati ngau program ke diatur tu. Sebenarnya saya pun saya berasal dari kampung. Saya tak tahu macam mana melebarkan sayap. Maksud saya, saya tak pandai untuk mendapat banyak-banyak customer. Saya ada customer kampung saja. Okay. Bila saya mendapat ilmu dari beliau, saya berfikir macam mana untuk maju. Pertamanya ingin mengucapkan terima kasihlah pada Kemas sebab menganjurkan kursus ini untuk usahawan kami yang kecil-kecilan yang baru kan bermula ni, rasanya hasil daripada kursus ini tahulah ilmu cara pengurusan modal, pengurusan masa, penting sangatlah macam mana kan bermula untuk jadi usahawan yang berjaya tu. Kus ke diatur dua harinya diatur bak Dewan Bunga Raya Limbang. Berita tadi ngujung ke Iban pagi itu terus nyaga diri empu titiak ke SOP dikena nagang pengekai penyakit COVID-19. Ngaunya aku Stephanie Jeffrey madah kediri mupo dulu.